Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar zibá niki DPP rejistar gorór hoódde asé, hókumotor torfóttu ziyólor bútore de baáre ítarar babote ekkán hóbor. Yar baade Malaysiar Kelantanor fulicor torfóttu kessú hóbor neelaiyé, Rohingya ókkol ki hóraf ki gom, ar Rohingya ókkolor siriyas kes asé né nái, inor babote. Ar Malaysiar zibá niki MRK hoiyóre uggwá Rohingyar organization yáto porsatuan asé, íbar mazé Rohingya ókkole hodún sijjil dedde, sonod dedde, endilla kessú, yíantu foto ókkol viral óil, inor babote fulicor torfóttu kessú hotá zahir goijjé, confirm goijjé. Háir, incállah, añára sida cúru gorí. Tarík óilde aziya 9 tarík Julai 2026, din óilde aziya bicibbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde onora zibá niki dekódde íba Ketua Polis Kelantan, nam óilde Datu Muhammad Yusuf Mamat hoiyóre nam iriya, buijjó né, Kelantanor fulicor boro. Te hóbor yían Kota Baruttu publish óiye endilla hóbor. Eçé hóbor mazé likké de, Malaysiar Kelantanor zibá niki fulic asé, fulicor torfóttu malumat, ítarar malumat motafe, jankari motafe, mani ítarar tahkikat motafe eriya, buijjó né, aziya fonjonto endilla honó kisimor sabut yáto proof nái, zin niki ethnic Rohingya ókkol táke de asé, yani Rohingya community asé de asé, Kelantanor mazé táke de Rohingya ókkol asé, ítarar torfóttu endilla serious case ókkol, buijjó né, hóraf crime ókkol goré de endilla honó kisimor sabut nái. Buijjó né? Endilla mani hoito sadin hoilé hosúri de gorár mazé goré de asé, cóñço cóñço. Lekin serious beci bodda hóraf jurum goré de endilla honó proof nái, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró tolottu likké de, endilla Malaysiar Kelantanor fulicor record motafe 5000 hañsé asé Rohingya ókkol Malaysiar Kelantanor mazé táke, zetará niki UNHCR or card loiyóre. Yar baade aró 8000 hañsé hañsé andaz goríyóre tokoribon táke de asé de Kelantanor mazé, yar baade ar kessú dipot ahánar mazé yó 8000 in mani card sóra. Yani card wala 5000, card sóra 8000 en hoddé hoilé 13,000 hañsé asé Rohingya ókkol Kelantanor mazé táke en hoddé eriya, buijjó né? Yar baade aró fulicor boro zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de motafe guni guni 500 hañsé asé case ókkol asé, crime goijjé de Rohingya ókkole, zin crime hosúri ki en hoddé hoilé, endilla Rohingya ókkole afosor mazé de Rohingya loi Rohingya loi ere maramari diyé, hoijja diyé, endilla mamala ókkol asé en hoiyé. Yar baade mani zin niki 500 hañsé asé case hoidde asé, ítarar record or mazé in Rohingya loi Rohingya loi maramari diyé diya, hoijja diyé, endilla ze honó kisimor óiye, in eriya hoijjar mamala ari, buijjó né? Yar baade aró tolottu hoiyé de, endilla fulicor mamala, mani fulicor malumat record motafe, endilla beci serious mamala, beci hóraf case ókkolor bútore zodi tuwai sadin hoddé hoilé, mani case rogol asé en horuwa. Mani burai goijjé de, maiyafuaindóre burai goré de íba eriya, buijjó né? But dóriyóre hoó no fortó, buzí faror. Maiyafuaindóre burai goré de endilla asé, lekin in ódode ítara nizor koumoré nizor koume burai goijjé de endilla wa, buijjó né? Toi hás goríyóre bout bout dile case ókkol asé, ba enol ítara honó báñgiyóre no hoó, onora hoi faror, Rohingya ókkolor bútore uggwá maiyafuare, ar uggwá maiyafuare morotfua sar, biya no goitté ham gorí diyé, yar baade ar kessú itar beçi loi uitte dáiye goi, eçe ar zonor biyar maiyafua gore ham gorí diyé, buijjó né? Itar cóñço zerfua goi, itar cóñço boin uggwá loiyóre zagói, baade eçe burai gorí de. Endilla endilla mamala ókkol eriya, goto háliya yó already ekkán óiye de asé, Malaysiar Kelantanor bacor mazé Rohingya ókkole burai goijjé de. Te ehón hotá óilde bái inol, Malaysiar fulicor torfóttu Rohingya koumor tarif goré, Rohingya koume serious case hóraf no gorér en hoiyóre, lekin goto háliya already Rohingya uggwá yó de Kelantanor bacca hoddé eçe maiyafua uggwáre burai gorí hoiyóre aziya fura Malaysiar mazé tholtholar, sep falar, buijjó niya? Te ya ta fulicor torfóttu tarif goré de yián, yián maincé giya gorí feler wa, yián ikka no sar, burai goijjé de yián sar wa. Toi fulicor torfóttu dóriyóre no hoó de ki íba Rohingya maiyafuane naki edecita maiyafuare burai goijjé de yián hoó dóri no hoó, Rohingya morotfuaye burai goijjé no hoiyé, edecita maincé taniyóre mani ki no hoó, Rohingya maiyafuare goijjé no hoó, sorry, edecita maiyafuare goijjé hoiyóre tanatani goré de dehá zar wa. Hár ziyán ók bái enol, yar baade ehón osol hotá óilde, yar baade beci viral óiye de yián to aijja to 2-3 sátta age fura Malaysiar social media mazé onora dekódde íba uggwá Rohingya, Malaysiar Kelantanor mazé zibá niki MRK hoiyóre Rohingyar porsatuan asé. Íbar mazé óite fare ítarar torfóttu goto bosór 2025 or mazé endilla hár ekkán dairar mazé noya ketuwa ókkol banai diyé, noya ketuwa hoilé onora buzótto hár ekkán daira Rohingyar somaz ókkolor boro banai diyé de eriya. Onora foto mazé dekódde óite, dahái de, sijjil sonod de, certificate de, óite fare Malaysiar Kelantanor bacor óit fare íba. Toi íbare solodde de endilla ekkán foto Malaysiar social mediat viral ói baade yíantu 2-3 sátta hañsé hañsé e decór social media estemal gorí ítarar torfóttu beca beci sual ókkol goijjé. E pelarian Rohingya ókkol hoóde ítara e decór mazé kessú goríbar ejazot nái. Ítara hár ekkán daira mazé keéngoríyore boro banai faijjé, ketuwa banai faijjé. E dhoilla bodoilla suala sali goijjé. Íbar babote Kelantanor zibá niki onora eçé foto mazé dekódde asé, buijjó né? Íbar torfóttu already hoiyé de asé. Ítara ziín niki ítara persatuan banaiyé de asé, ín officially Malaysiar hókumotor under e register no. Buijjó niya? Te hísafe ítarare ínore añára approve kobuló no gorí. Ítara nizor, mani nizottú mone zeén zeén mone hoó, ítara nize baze persatuan banai, nize baze boro ókkol basi basi nize baze banadde, ín loiyóre hókumot loiyóre honó baza nái, hoiyóre íbar torfóttu hoilde asé. Te háir, yiánor babote aziya Malaysiar Kelantanor fulicor torfóttu no dode hotá yián hoiyé deriya, buijjó né? Ítara ziín niki persatuan banaiyé de asé, yáto ketuwa ókkol, ketuwa ganti goré hoó deriya, buijjó né? Hár ekkán daira mazé ketuwa ziín niki banai diyé de asé, ín ítara nize baze, ítara nize baze banai diyé de, ar ítara nizor koumolla, ítara nizor somazolla, ín loiyóre Malaysia dec loiyóre, Malaysiar public loiyóre, mani e decótta manúic loiyóre, e decór zaga loiyóre honó baza nái. Ar ítara ziín niki persatuan banaiyé de asé, yáto ketuwa banaiyé de asé, ínore añárar hókumotor torfóttu officially hon ítarare añára kobuló no gorí, approve ó no gorí. Buzí faijjó niya? Yiáno hoiyé de asé. Háir, íbar torfóttu last ottu hotá yián hoiyé de, endilla Malaysiar ziín niki police department, yar baade aró oinno oinno department ziín niki asé, ítara loi mili zuliyóre lagatar mazé endilla operation ókkol zaga baza mazé solat tákibo. Ar hususan ziín niki license ókkol banai banai ruwa, mani Malaysiar decótta manúicor namor uore license banaiyóre Rohingya ókkole yáto baár decótta manúic ókkole bica kina goré de, ínor uore yó ítara mani lagatar mazé operation ókkol solaibo hoiyé. Yar baade ar Kelantanor mazé ziín niki Rohingya ókkol ar baár decótta manúic ókkol asé, ítarar uore hámica hókumotor torfóttu dhákottu diyóre endilla nozor diyóre raké, bolke officially hókumotor torfóttu team ókkol banaiye asé, ziín niki Malaysiar hoçé hoçé Rohingya ókkolor adda asé de, ar Rohingya ókkolor solasol activity ki de, ínor mazé nozor rakíbolla hámica en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Asanor mazé hoitó sádde hoilé Kelantanor mazé beci serious, hótornak crime goré de endilla honó activity proof sabut fulicor torfóttu aijjó foijjonto luwa no fa. Te asan zobanor mazé hoitó sádde hoilé bála asé, lekin Rohingya koume hoijja do diya, maramari do de, 500 hañsé hañsé case asé en hoór. Buijjó né? Baade Rohingya ókkole bodda crime gorí de kiyén hoilé burai goré, ezzonor biçire, ezzonor zerfare, ar zone ziín goró de asé yá, ínor babote fulicor torfóttu hoiyé ba. Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián onora zodi fúnodde hoilé yián fúnni fálla yar age endilla mikká eno laibo. Lekin yián aziya Julair 9 tarikor din nelaiyé de hóbor, buijjó né? Fúnni no fálla ailé arekbar fúnto sóde ítara fúni faribá DPP r babote eriya. Toi aziya Julair 9 tarikor din Malaysiar zibá niki montri dalam negri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail asé, tair torfóttu endilla ódode areggúa MP e sual goijjé ar, íbar torfóttu juab diyé de eriya, buzí faijjó né? Zibá niki ahali parliament Sepute hoiyóre niki asé, yíanor zibár nam óilde Teresa Kok Su Sim hoiyóre zibá Cina óit fare. Íbar torfóttu zibá niki hókumotor torfóttu DPP program gorédde asé, íbar babote hondilla óiye, hoddúr óiye, keén keén óiye, zehón sual goijjé, te Home Ministeror torfóttu juab diyé de keén hoddé hoilé, hoddé añárar torfóttu aziya foijjonto 410 zon hañsé hañsé refugee ókkolore DPP program zibá fasa pertama asé, mani foila hissar mazé añára doftor goijjí, register goijjí, buijjó niya? Ziínor mazé 408 zon, yáni 99%. Asan zobanor mazé hoitó sádde hoilé 408 zon óilde ethnic Rohingya ókkol, ar dui zon óilde ekzon Sudanor, ar zon Siriyar, buijjó né? Te total añára 4010 zon hañsé hañsé pelarian ókkolore doftor goijjí no hoiyé. Yar baade ziínor mazé 2746 zon óilde boicé daran morotfuain, yar baade 632 zon óilde boicé daran maiyafuain, 392 zon óilde gura gura morotfuain, 240 zon óilde gura gura maiyafuain. Buijjó né? Ítara bekkúnore Malaysiar zibá niki hókumotor torfóttu dipo tahananor mazé táke de endilla eriya fura Malaysia decor mazé, buijjó né? Toi ítarare endilla mani doftor goijjé hoiyé hókumotor torfóttu, buijjó né? Yar baade ar ziín niki refugee pelarian ókkolore ítara doftor goijjé de asé, mani zetará niki already confirm ói giyé goi, yá to mumikatu confirm óibo de asé, mani ítara zibá niki ítara officially uggúa doftor gora ziba asé íba uggúa alok, buijjó né? Doftor gora ziba asé íba Asam zobanor mazé hoito sodden hoilé serang goijjé de endilla hoilé hoi faribá. Te mui cínoré hókumotor torfóttu furafuri fully full ziniki investigation gora foré, tahkikat gora foré, yáto suala sali gora foré, mane bekkún gorí baade confirm ítare ói ibáre añára refugee hísabe kobul gorí loiyí, en hoddé hoilé íba uggúa alok. Endilla goijjé de yó asé, onoráre aññí hoiyúm, ziniki 4000-or uore hoidde asé, 10 zon hañsé asé, ítarare sirif doftor goijjé de, ítarare officially approve no goré hókumotor torfóttu, buijjó niya? Taher zetarare ítara officially approve gorí fode asé, ítaralla bóliyore hás pass banaibó no hoiyé hókumotor torfóttu, pass hoilé ekkán document eriya, buijjó né? Document yían loiyóre, ziyán niki elaniya hísafe ziyánore Malaysia decór hókumotor torfóttu kobul goríbo hár ekkán zagar mazé, buijjó né? Zaga yían loiyóre toitta Malaysia decór mazé táki faribó mocine, mani refugee hísafe zendilla niki añára toitta asé hára loiyóre tákir, UN-or card loiyóre, ódode uán loiyóre endilla ar iya, UN-or card ziyán asé, yíanore ehón ítara manileyó, mani, zubanottú manileyó UN-or card ore dile no mane ítara. Kiyá? Dec yíane refugee convention mazé sign no goré de uá. Taher ziyán niki hókumotor torfóttu official approve goríyore card nelaibó de asé, yíanore zubaniyó manibó, ítara dileyó manibó, hoito sailé endilla ariya, buijjó né? Toi yían loiyóre endilla fura Malaysia decór ze honó zagar mazé táki faribó, toitta lorasora gorí faribó, mani ar zorurotoreyó fura gorí faribó. Mesal dóro, ehón óite fare añára SIM card tim card kini no farir, óite fare ín gorí faribó, dabai ocúd gorí faribó, ham horos gorí faribó. Te ham horos gorár mazé yó ziín niki hókumote ejazot de de asé, ham horos ín be gorí faribó deri, buijjó niya? Te yar baade dabai ocúd elaj gorí faribó asanor sáte endilla ariya. Taher yar baade endilla aró hókumotor torfóttu hoiyé de, ítara ziín manúic ókkol asé de asé, ítarare loi zaiyóre ziyán niki bidor Perak mazé, hókumotor torfóttu ítara center banaiyé de asé, mani manúic ókkolore doftor goríbolla buli zaga banaiyé de asé. Yíanor capacity ziba asé de asé, íba 400 manúic be añçibó de zaga yíanot. Toi mani fura Malaysiar dipu tahánar mazé manúic tákileyó, endilla 400 hañsé hañsé manúic ókkol loi loiyóre dipu tahánar, mani bidor Perak mazé loi zaiyóre, toi ziba niki DPP register process ziba asé, mani manúic ókkolore officially approve goríbolla ói ítara añára mani loiyé en hoiyóre ziba asé, íbare goríbolla zaga yíanor mazé loi za de uá, buijjó niya? Yíanor mazé loi zaibó, loi za, already loi zaibó yó, ar ziín baki asé. Taher aró íbar torfóttu hoiyé de soledde mani goto guzori giyé de June motafe, endilla 128 zon hañsé hañsé refugee ókkolore hókumotor torfóttu bidor Perak mazé loi gil, ziín niki 128 zon ínor mazé 127 zon óilde boicédaran morotfuain, endilla uggúa óilde boicédaran maiyafuain. Ítarare hókumotor torfóttu tahakikat gorí, suala sali gorí, zedún ítarattú suala sali tahakikat gorón asé de asé, ín gorí baade, ziba niki DPP program asé de asé, DPP programor mazé 78 zonore ítara officially mani loiyé, ar ziín niki baki accíl de asé, 128 zonor mazé, uitara mani aijjó mani no lo, ítara mani processor mazé asé de óibo de eriya. Ziín niki 78 zonore officially DPP programor mazé mani loiyé de asé, ínor mazé 77 zon morotfuain, ekzon óilde maiyafuain, buijjó niya? Toi ziín niki 78 zon hoidde asé, ítarare hókumotor torfóttu mumikattu document tocument ziín asé, ín diyóre eri dibo, en hoiyóre hókumotor torfóttu hoiyé. Yar baade ar ziín niki baki asé de asé, ítarare yó asté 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 goríbo. Toi lekin añára onorattú buzá foribó de, 4010 zon, ziínor ki 10 zon, 4010 zonore ítara doftor goijjé hoddé asé, ínor mazé aijjó officially 78 zon be mani loiyé de. Aró baki ziín niki asé, ítarare goríbar tágiyé goi. Buijjó niya? Yar baade fura ziyólor mazé dipu tahánar ziín asé, ín bekkúnore completely nal ói baade, fasa, dui lomboror fasa ziba asé, mani dusara hissa ziba asé eriya, buijjó né? Zetará niki endilla Malaysia decór mazé UNHCR card loiyóre yáto card sóra nizore nize, mani refugee hísafe nizore nize hoó, mani aññí refugee, aññí pelarian, en hoiyóre añára bar kúle na niya. Ítarare yó mani, ítara mani soledde bosór ibar mumikattu eriya, buijjó né? Dusara hissa ziba asé, íba yó cúru goríbo. Te hon zagat goríbo, hoçé goríbo, yián hókumotor torfóttu elan goillé añára tuáñra bekkúne hoi faijjum de eri, buijjó né? Te ar furafuri completely, fully full nal óite bekkúnore DPP registeror mazé 2029-or Decemberor 31 tarík foijjonto lagibo. Muúntu aró 3-4 bosór completely Malaysiar ziyólor bútore ade baáre bekkúnore nal óite en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Te yar baade bái enol aró tolottú zanaiyé de, endilla hókumotor torfóttu already ziín niki ehón DPP programor mazé doftor gorédde asé, 78 zon ziín niki officially hókumotor torfóttu kobul gorí loiyé de asé, 78 zon, íinor mazé abar 25 zon háñsa-háñsi Ruáingga ókkol ítara hamot loibolla, mani hamot dibolla, yáto Malaysia decór ze honó córikat kompani ókkolor mazé ham gorí faribár layek, en hoiyóre yó íbar torfóttu hoiyé. Yar baade hókumotor torfóttu endilla furafuri ziín niki program asé dé asé, íbaré lagatar mazé mani hókumotor torfóttu gorér, ziín niki Malaysia decór ziín hókumotor organization ókkol asé dé asé, ítara ar iye buzí faijjó né. Te ar program zibá asé dé asé, íbaré Malaysia decór zibá niki hókumotor task force asé, task force hoilé íbar mazé bout dilla department miyai asé, buijjó né. Yar baade zibá niki Task Force Pendaftaran Pelarian zibá asé íba ar iya. Yar baade Jabatan Immigration Malaysia, baade endilla aró Malaysia decór ziín niki NGO ókkol asé dé asé, buijjó né, NGO ókkol miyal no táibo en hoiyóre íinor mazé íbar torfóttu hoiyé ba. Yáni ziín niki eçe program gorédde asé DPP, íin sirif Malaysia decór hókumote be goríbo dé, eçe ziín niki dhoilla boroilla organization yáto NGO ókkol asé dé asé, ítarar honó miyal, cámil hát no tákibo, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Háir, acá gorí buzí faijjó bái ókkol. Assalamu alaikum.